Shaiba! Bra Latif. Fama, di boli ma. Bra Latif. Bra Latif, zani maa. Bra Latif. Shaiba, ka wula ka a yɔhindi n tizoro maa? O yɛli ma ni o nyarila a mini Dagora. Yɛlimaŋli? O ka shɛli ni o yɛli. O yɛra ni a labisi o. M biɛli, o ŋmari ma la ʒiri. O ni chani tuma ni, n nyɛla o mini Dagora. A ni yi bi tahi ma, din ŋuna a ka shɛli din ni. Wula ka nini la yɛn taɣi a? You are my sunshine girl, I choose to be with you alone. You know me is the reason why I made the queen of my life. You are my Shaiba. sunshine girl, I choose to be with you alone. Although is the reason why I made the queen of my life. A yɛri ma. Eh, ti malila program so n ni chaŋ nimaani ka labi. Biɛni. Naawuni zuɣu Shaiba, o bi bɔri ma. Latif, m mi ni yɛn niŋ shɛm, chaŋ chaŋ ni kuna. Okay. Nzo, man pun yɛla, a nya boys ŋɔ ŋuni ya, bɛ kuli yimna ni ti ti sɔŋ ba ka ti di bɛ laɣiri. Maa mi a yɛn believe a pam, man mini ka a doo maa ka o kɔŋko n-nyɛ o. Ŋun yɛn kana ka ŋun kana maa mi ka a diri bɛ zaa, a yi di kpe ka a di kpe. Nzo, Eh. A nya mani yaa, boy ni kɔŋko n-laɣiri mani. Man ku je gabisibu gabisibu yɛtɔɣa n-gari kpe ka gari kpe ka gari kpe maa, man biɛhigu ma ni ʒi m-bɔrila Bra Latif ka o nyɛ n guy. Man ka boy shɛli polo yaha. So na bɔri ni a yɛ ma ni like a Bra Latif maa o kɔŋko n-nyɛ o. A yɛ Bra Latif, man ni ku nyɛ paɣasabili hali ti mali ti bihi hali ŋun break man kaman ʒiya ŋɔ, man na ʒi man ʒi doo pahila o zuɣu o kɔŋko. So a bi believe li ma. La. O kɔŋko n-nyɛ o. Bɛ ti ni o nyɛ o kɔŋko. Niŋ ni mo ka shɛba kpɛna line maa zuɣu. So wula ka na yɛn chani ti cheat Eh, no, n zo so a bi bɔri n sɔŋsim bee? M bɔri a sɔŋsim bee? Niriba bɔri a sɔŋsim n naan ku ya ni a dim bia maa fiila. N zo maa ninvuɣ maŋli m-bala. O ka nia biɛɣu zaŋ kpa a tizɔdoo maa polo. Ka ni yɛli n tizɔdoo n-wum? Ni yɛl o ku wum. Amaa paɣ maŋli m-bala. Ka paɣ maŋli n-ku bala, ka paɣ maŋli m-bala. N ŋɔ a sa yɛma ni a lihiri zuɣu maa ka dini m-bala maa. Mama ni yɛla ni a maam a maŋa, pahi suɣilo, maam a maŋa, ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm. N biɛli, ku yihim a nuu yɛtɔɣa maa ni, ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm, ni yiɣisi zabi maŋ zuɣu. Baseball. Wala ti fi n-chaŋ ti tuuni. Din ŋuna n-chaŋ ya. Eh, Zuba. Kamna. Hey. Wannan bi viɛlli. La ilaha. Kawula, mirina ai ka boya ka ta kashi wula. Kawula. Ti bera bo. Ka a yuli booni bo. Shaibu. Shaiba. Ŋuna ka a be. Ka laa mi ma? A mi ma? Ai! So a ku ni wumdi bini booni so chairman duu maa? Ai! Din ŋuna ka yaŋɔ yɔ. Because a ni be yaŋɔ nti paagi a ni paai paari shɛli ka bi mi ma din ŋuna ka yaŋɔ. A yi kpe zaa eh mani suya building nim ŋɔ zaa a gba ya be o. Ɛhɛn. Ui! Eh, Shaiba, m be niŋ a gbaliŋ. A nya a ni ʒiya ŋɔ, eh? A simsila tiŋbɔŋɔ nima, hmm? Di zuɣu yaa, ni yɛn niŋ shɛm, zaŋmi a namba ti ma. Yuŋ polo ka m bol a ka ti di fiila viɛnyɛliŋga. A gba ya be o? Paɣa so n ku tooi zaŋ namba zaŋ ti a. N ku malila serious boyfriend. Ah! Yi maa yɛltɔɣa shɛli. Nyin ka m bɔra bee a serious boyfriend ka m bɔra? Yi maa yɛltɔɣa shɛli. Nyin ka m bɔra yɛya bɔla a boyfriend. Shabu bor me kabinyera Kashabenya shabu bora Lala mbala dunia ngoni Nyama nyini jeshel matin kasongun bora Shabu bor me kabinyera Kanyinya kayenaji Lala mbala dunia ngoni Nyama nyini jeshel Ama ni waya.